Veiko, Tartu Ekspressi vaeste topist valimistuudiosse. Kuidas see nii nüüd läks? Mida? Ma ei kuulnud. Otse Tartu Ekspressi vaeste topist valimistuudiosse. Kuidas selline lend? No, ma olen kogu aeg ju poliitika tegelenud. Aga vaeste topist, ma ei tea kõike. Ma olen meeldud. Et ei rikkusega ma pole kunagi hiilanud ja ilmselt ei hiilga ka, kui need firmad on peetud, kes on palju. Aga küsimus on selles, et selle võimu puhul, nagu praegult on, on äri tegemine üks hästi rumal tegevus. Sellepärast, et pankrotti suudata päris ruttu minna. Noh, ma mõtlen selle maksusüsteemi abiga. Et kui sa liidad kokku, kõik meie kaudsed ja otsesed maksud, siis selleks, et mina sulle ettevõtjana saaksin 1 euro maksta, maksan mina riigile 10 eurot. No ma ei mõtle ainult otsesed makse, palgamakse, sotsiaalmaksud, mis ei liganud on, eks ole. Aga ma pean silmas, et ma pean maksma kinni ka käibemaksud, kõik muud asjad, eks ole. Ka lõigud, nii et ma siin riigis ei tasu äri teha. Aga alles hiljuti ju nüksid võimuerakonna pinki, kuidas selline üleminekses? Ei, see ei ole midagi imeriku. Ma ei tea siia maailma, kas ma sinna sain. Tegelikult ma nüüd juba aiman, sellepärast, et mul oli üks sõber nurgaadukat Kalev Kõik Tallinnas. Ja ta kunagi võttis mulle mingil asjal allkirja, millel ma isegi pool johmas peaga ei pöörnud tähelepanu, mida siis oli. Ja kui ma ennast sinna reformi erakonna tavastasin, siis ma olin siiralt šokeeritud. No, kuidas iseseisvusparteisse sattusid? Samamoodi? Ei, see oli teadlik valik. Ja samamoodi nagu oli teadlik valik ka omal ajal see, no mis selle kõige nimi on, Vabaduspartei põllumeeste kogu. Aga noh, see on surnud erakond tänaseks päevaks. No selles mõttes, et paperi peal on olemas, eks ole. Aga noh, nad on sellised naljakad vennad, et valimistavad ei osale ja saavad vanamehed oma vahel kokku veeretavad pöidleid ja arutavad ilma elu, eks ole, no, mis seal ikka teadis. Aga vastus sinu küsimusel on see, et see iseluspartei tundus mulle minu jaoks kõige sobivam. Ja noh, kui nüüd päris aus olla, siis mulle tehti ettepanek, milles ma saan keelduda. Ehk siis, kuna mul ei olnud seda 350 eurot võtta kuskil tagataskus, siis ära leitavad, et tule kandideerima, maksan sulle skeemina. No seda on mõni vaatan ettepanek, milles ma saan keelduda. Ja kuna oli tegemist erakonnaga, mille vaatajad mulle sümpatiseerivad, siis miks ka mitte? Ja nii ta läitski. No selles mõttes, et iseseisvuspartei, no. Ma ei tea, kas ajalugu tead. Iseseisvuspartei? Jah. No, ma ütleks, et 20 aastat ja eriti mitte ühtegi saavutust. Õigus. Aga millest ta tulnud on? No. Jaanus Raideri tuleviku ees erakond. Nii, ja see viib meid siis kuhu? No, Jaanus Raideri kusta. Et see nimetati ümber, eks ole. Ja nüüd ma olen iseseisvuspartei, aga ma mõtlen, mulle need vaated meeldivad. Ma ei näinud jääd ühtegi ajast põhjus keeluda. Sellepärast, et siin on veel teine põhjus. On siilegi selge. Ma saan aru, mis seda tahad öelda enne, ma lõpetan. Aga on siilegi selge, et meie süsteemis üksik kandidaadid kuhugi ei jõu. No see on siilega selge. Sellepärast, et ütleme näiteks eelmisel valimisel Leo Kunnas ja Helmetki panid igavas hunniku hääli taskusse ja tolku. Kui mu mälu mind ei peta, siis oleks Kunnas olnud, kui noh, ütleme, absoluutselt aus see pingeridavalt, eks ole. See oleks 31. olnud sees. Aga praegu meil on ülemantav. Et sina hääletad minu poolt, aga hääl läheb kurat jääb kuhu. Noh. Ega küsitlused sulle praegugi nüüd ülearu suurt loob. Ei, ja kui ma seda ei arvagi, aga ütleme siis nii, et elame näeme. Teine asja on see, et praeguses olukorras võib minu arvates kõiki juhtuda. Seda näitab kas või see, et noh,
võtame selle Vabaerakonna Herkeli parteiga. Andres Vanarutav, et ja EKRE, eks ole. No kes oleks uskunud? Aga 6% juba peab käes. Oli siimane küsitus 6% peab. No nii, kes oleks uskunud? Et süsteem on olukord on selles, et praegusel hetkel tundub, et rahval hakkab sellest Reformierakonnast ja muus kamast kõrjaugumi saama. Et see võib igasugust asja veel juhtuda. Ma mõtlen nendel valimistel. Et see ei ole suugi võimatu. No ja mõtlen, et kui tehti ettepanek, siis ainult võib hullida. See ongi huvitav, et tegelikult vaatekaaslasid teil just kui peaks jaguma, miks siis kunagi ikkagi iseseisvus partei pole kuigi kõrgelt lennades? Mille taha see jäänud on? No, ma võin väga lihtsalt seletada asja ära. Tähendab, erakond Eesti süsteemis, see on tema juht. No, sa ütle, et mis ta nüüd on siis? Vaba erakond, aga mõtled Herkel. On nii. Ütled isa IRL, mõtled Reinsalu ja nii edasi. Ütled Reform, mõtled Rõivas või vastupidi. Ütled Rõivas, mõtled Reform. Et kajus, ma ei tea, mille paras öelda, härra Leitor on omad plussid ka olemas, aga ta on liiga palju saleerinud. Iheduspartei puhul, ma mõtlen. Ja noh, ma olen ka seda korda öelnud ja käpäinud tulekutus ka ütlema, et kuna põhiline asi on eurovastasus, mis mulle veriti leidi, aga ühe obuse seljas, noh, mis on siis nagu põhiliselt see, et eurovastasus, eks ole, et ühe obuse seljas nagu vist eriti kaugele ratsuta tänases süsteemis. Ja siia maailmas on ainult kogune. No nüüd, kui me panime seda valimisnimekirja kokku, siis siin on meil ikkagi sai nagu laiemaks seda kandeminda võetus. No näiteks Lauri Liikane, Indian Agile näiteks ole, Tallinnast ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Aga kahjuks ma olen teagu veendus, et ega tänasel päeval me veel kuugi ei jõua. Ja kas peakski? Et Iseduspartei on samamoodi survegrupp, nii kui oli siiamaani EKRE. Ja tahtsime, mis kastel EKRE-ga vahet läbi jooksid? Ei, minu, kui sa küsid nüüd isikliku arvamust. No, partei pigeks oleks. Milleks kaks sellist pisikest, kui võiks ju... Jah, tähendab, minu isiklik arvamus on, miks mul EKRE istu, on Helmete isikus kinni. Et... Minu arusaamine on selline poliitikas minnakse sellest, et midagi rahva ja riigiaks teha, eks ole. Aga Helmete soleerimine tundub seda pidi, et rääkid võib kõik, eks ole, me teame seda. Et aga põhimõtteliselt on see ikkagi selleks, et poeg Martin kuhugi kõrgemal kohale upitada. See on minu nägemus. Sorry, ma võin eksida. Aga nii see on. Ja mis puudutab siis näiteks see sama Vabaerakonda, mitte kuna ma Herkelit päris hästi tunnen laulust revolutsioonist, siis noh, siin üks lihtne näide on see, mida võib näiteks EKRE puhul plussiks öelda, aga ei saa küll öelda Vabaerakonna puhul. Kui sa jälgisid näiteks siis see mingi enne aeg tagasi selle koos elukate, see on minu tegelikult, noh, et koos elukate väikse taga, aga tähega kui elukate elukate suure tähega. Ühte kokku. Elukate seaduse puhul oli Herkeli seisukoht selline, et noh, ma ei oska öelda, et niukene, näed. Tahaks kõigil hea olla. Tähendab, ei saa olla põhimõttelises küsimustes. Noh, näiteks mina ütlesin kunagi Reimo Metsale kuldsed sõnad, omakus kuldsed sõnad, kohandus võibolla ei ole, see meie esililla ja nende õigusseas võitle. Tead, Reimo? Selle hetkel, kui esimene laps, see pärak kaudu, on valmis, et seal kaudu sünnik, kui mina seal tulisin poolda, aga seni pane suu kinni. No muidugi tal on midagi võtta. Et sellised prinsipiaalsed asjad tuleb võtta selge seisukoha, aga mitte niimoodi nähmutada. Et ma ei tea,
Kui sõlda väljakas, sa tead selle juures see, et mul on päris mitu head igat sõpra endal ka. Aga erinevalt nendest kisaklõililadest, no ma teen vahe. Nad ei lähe keegi lippuga tänapäeva. Ja jumedalt viskas nagu tuublisse seal saatesse, et kord 2%, kord 4%. See oli minu viga, tähendab. Esiteks ma olin õudselt tõbine, mul oli see õhtu oli 39 palavikul. Ja teine asja oli see, et mul oli kuskil meeste jäänud see NATO 4%. Ja tead, kui sa oled niimoodi, sul pea nagu vati see, mis ole, siis on jõle raske süveneda. Nii et see oli teel, kui minu viga tunnise teha osal. Kuidas seal puldis olnud on, kui siin minu või sinu suure vend, kes ei ole arvinud iga kolmapäeva foorumis kaklema, võttis nagu põlvedest... Ei, seda nagu küll ei juhtu. Mulle... Kui ma õpin kirikõpetuseks. Ja ma olen praktika juba läbi teinud Võru jaoks. Nii et selles mõttes, et kantslis seista ja mõlisele, et mulle ei ole mingi probleeme. Et ei, see ka... Ja noh, ütleme, see, mida sina pead silma, on rabi palavik. Seda mul ka ei ole. Nii et ma ei oska isegi öelda... Ma isegi ei saa sellest aru. Kui sul on midagi öeldes, mine ei ütle, eks on isegi varinud seal asja juures. Aga ilmselt oleneb see ikkagi inimesest ja inimese iseloomust. Nii et seda rabi palavik mul küll ei ole. Mõtlen, siis ma olin nii läbi nagu Läti raha, ma tahtsin sellest loobuda. Aga siis meil see kallis esimees veel on leidnud, no kes siis läheb, kuidas siis niimoodi, no ma tean, kui ma looma kohal. Aga kuna viina võtta ka ei saa, muidu oleks oma võibolla 200 grammi või 200 grammi hinge alla konjakit, et see oleks läheb parem olnud. Aga no vaata ise endale valetada ei saa, teistel võid veel valetada, vaata ise endale on väga raske. Millegi sa siis, millegi sa kivisidliku välja lihastasid, et sinu kõrgustvaadu laiaks nimetas? Ei, mina ei lihastanud üldse. Leitur lihastas ta välja. Tähendab, Sven minu ees vabandus isegi pärast personaalsegidega. Aga, noh, see on ju väikse erakonna võimu võitus. Ma ei oska isegi öelda. Ja siin on see asi, et mõte, kuna veel on sisuline diktaator, noh, mis teha, noh, nii on need erakonnad Eestis kõik, eks ole. Ja, noh, mida see Facebookis kõde sild nii kui jõud naerma, kui ta lõtsin enda rajame toksele. Et siis kuredi demokraatia. Sorry, ma väga vabandan, aga demokraatia, kui sellist oli viimane kord 5. sajandi Perikle enne meie aega, enne Kristus. Perikle saab teenas, nagu siis rahvas pani kahte värvi kuulid, kes on ja see oli mustad ja see oli valge. Pärast võtta üle, kui ühtes oli 51 ja teis oli 50, siis see otsus oli vastu võetud. Aga praegu see, mis on, see ei ole demokraatia, see on, ma ei oska talle nime anda, mingi nali. Aga ometi lööd kaasa selles. No aga kas on valikud? Et küsimus on selles, et muidugi lööd kaasa selles, et teist teid ei ole. Ja teine asja, kui sa tahad midagi teha. Aga see ei tähenda ju seda, et ma peaksin see süsteemi takka kiitma. Noh, selle rahul olema. Ma võin ju sellesse mängus osaleda. Lootas ei tea midagi, eks ole. Aga see ei tähenda seda, et ma seda süsteemi õigeks pean. Kui siin täiesti huvitav, siis mind isiklikult rahuldaks näiteks valgustuma rahva täielikult. Vaad, aga siin on üks probleem, kus me leiame selle valgustatud monarhi. Et, noh, ma võin sulle ühe näite veel tuua. Ma kunagi töötasin oma isa firmas, see on meil täna on ta nimi Akselis Terg, siis oli ta ajanduse KTB ja nii edasi. Ja siis hakkas see vaa erastamine, mida see seltsimees punase peaga väinus annud läbi viis. Ja siis juhtus selline asi. Majandusminister oli ja erastamagentuur nõukogu esimene, Liina Tõmisson. Et meie varad, mis asusid Tallinnas 34 eri kohas, tootas baasid, müüdi maha 8 firmale, kui mälu mindi peta. Kus juures mõnel peal mitu korda ka. No see on ka värkama. Mina läksin Liina Tõmissoni käes küsima, et kuule, proua Tõmisson, et ta on audientsi ja puha, eks ole. Et selgitage mulle nüüd ära, kuidas see pulgis nüüd käib, eks ole? Et sarmeti mingisugune tegelane seal, nagu sa ametis on, kirjutab lepingule alla ja läbi rääkib läbi ja
et kes siis otsustab, et see pole korruline, kes otsustab, selle tegid ära, et erastamisagentuuri nõukogu otsustab. Aga vabandan, kes vastutab, nagu kollektiiv otsustas, siis tuli ka välja, mida keegi vastutab. Ja siin seda ongi. Vaata, kui sul on mingisugune monark, on täis valgustatud, olgu ta või türann või nagu sõber Risto Teinonenil meeldib, olgu ta siis või diktaator, eks ole, ala Hitler, eks ole, siis sellega võimalik midagi ette võtta. Kui ta mingi jama kokku keerab, siis kui inimesed ei ole taga rahul, siis on võimalik tal kas või kerele anda ja maha võtta. No tema vastutab, eks ole. Aga sellise asja puhul, et me kõik hääletasime, üks kirjutas alla, aga vastutajat ei ole. No see on naljakas minu ajas. Ja meil tänases situatsioonis ongi see pull, et kes siis vastutab. Ütleme, et nüüd esimes rõivas, vabus esimes palitu, võetakse maha, eks ole, peale valimisi. Aga see jama, mis ta kokku peale, kes selleks vastutab? No mitte keegi vastutab. Nii naljakasusega ei ole. Et siuke ummäärane vastutus, nagu meil on, see ei mitte kuhugi. Et minul endise MVD vanemana meeldiks ikka, et ma võtan kellegi rinnust kinni ja ratutan korralikult, kui muidu ei aita, siis aitan parema käega kaasa, eks ole. Ja kui muud ei saa, siis ma tahan vähemalt, et mul hakkab igal järgem. Aga sellise ajutatud vastutuse puhul, nagu meil on, no see on täitsa absurd. No, vist ongi õige termin, hajutatud vastutus. Et, mis ei tähenda seda, et ma ütleksin, et likvideerimise demokraatiline ära. Et ma tsiteeriksin sulle siin Winston Churchilli, kes ütles sulle kuldsed sõnad kunagi. Mäletan, kas oli teist korda või kolmas kord peaminister. Et demokraatia on halvlik valitsemisvorm, mis on välja mõeldud, aga parem. Ei ole kiitlikus afeli vaata. Ma kirjutan selle 20-20 alla. No, Ukraina asjus ütlesid ka seal saates midagi sellist, mis ilmselt nagu keskmisele vaatajale väga ei sülitanud kõrva. Ei, no, mida sa mõtled konkreetselt tulete meelda? Kõlas umbes midagi sellist, et ega seal seda õiget süüdlast ei tea või et... Ei, aga ma väidangi seda, ega me ei tea seda. Tähendab, see, mida meile näeme, see on pealispind, mida meile näidatakse. Et noh, kui nüüd hakata ajama natukene vandenõuteooriaid, et ole, mulle tegelikult eriti istu, siis võiks öelda, et Jüri Linamoodi, et ma vandenest. Aga tegelikult on siin asja väga lihtne. Venema ei saa leppida sellega, et Ukraina niimoodi, no võtame ajaloost juba, Kiievi Venemaa oli ju Venemaa aluses ole. Seal kohd tuli ristijuust, esimesed patriarhid, mis iganes. Et nad ei saa endale seda lubada, et nad jäävad Ukrainast ilma. Nüüd Euroopa Liit ja USA valasid nagu bensiini tulleva. Sellega, et võtame Ukraina ja Euroopa Liitu. No, midagi tuli ette võtta? No, puita tegi see, mida ta kõige paremini oskab. No. Lasi verevalamise valla. Ja siin on olemas analoog sellega, mis oleks võinud meil omal ajal juhtuda Ida-Virus. Nõukajal on sinna, noh, Ida-Ukrainasse, noh, Donbass see kant, eks ole, kus see jama praegu käib eriti hästi, on need, mis on no, rahvavabariik, on sinna sisse toodud rohkult palju venekeelseid inimesi, kes ei ole selle riigile ustavad. Ei saa olla, eks ole. Ja meil oli samamoodi Ida-Virus. Meil see asi, kuna mahud on muidugi teised, eks ole, läks kuidagi valutult, aga seal ei läinud, no mis teha? Ja see, et Euroopa Liit ja USA seal tagant torkisid, see oli ainult täpselt see, et valasime bensiini tulla. Ja kui ta nüüd küsiksid näiteks, et mis sealt, et mis sealt saab minu arvates, see on kaks varianti. Kas venelane saab korralikult peksa, mida ma ei usu, sest ta on tuuma kaigas. Või siis teine variant on lihtsalt see, et sealt kaudu läheb lahti kolmas maailmasõda. Vabandus jälle eksisin. Ja kolmas maailmasõda ei saa minna lahti, sest teine maailmasõda ei ole lõppenud. Ei tea või. Kuriini saare probleem. Venemaa ja Jaapani vahel ei ole rahu lepinud. Et selles mõttes, et
juriidiline korrektne on siis öelda, et teine maailmasõda ei jätku sõda.